вай паччахьо вайна ларлахьара вай бохуш хьадуьйцуш ду. И шуьга дӀаала арадевлла ду-кх тхо, Дала мукъ лахь, вай цхьа жимма собар дичхьана, вай хӀокху унах хьалха а девлла, хьалха санна хаза дӀаийр ду вай шаьш. Цхьаъ хьалха дӀаваллалц юкъахь хаза меттиг кассе тӀе вогӀуш верг, хаза шен хила ма-еза, социальная дистанция соблюдать йойтуш чу баьхкина болу нах, дукха гула а ца болуьйтуш бан безаш бу шуна хӀара болх. Шайн чу веана волу стаг дона маска хилийтар, тӀехь кара хилийтар, тӀаккха хӀума дӀалуш, хьалуш, юкъахь мел дистанци юй, 1,5 метра, иштта дистанци латтош, иштта дона шу призыве арадевлла ду-кх тхо. Шуьга хьалаеттина масканаш гуш ю тхуна, Дала гӀертарна шайн. Иштта йоьччунга маска хӀума а луш, иштта ларбеш, кхидӀа а иштта хӀинца санна шаьш иштта само еш, болх бан хьовсур шу. Вай паччахьо хьоьгуш долу къа а вайна хаьа дона, вай лардалийтархьама дона, вай оцу цамгарх унбаланах хьалхадалархьама. Вай дуьхьа лелош ду вай шадерг, вай ваьш ца лардичи, вай лардан цхьа а да вогӀур ву цундела. Продавецна тӀехь кара, маска хилар, чу веана волу стагехь дона маска хилар. Тхо лардайта гӀерташ паччахь тӀера дуьйна массо а арадевлла къахьоьгуш ду-кх. Дала мукъ лахь, вай кхеташ ду, вешан ма-хуьллу лардала гӀерташ ду, и Дела реза хила шуна. Арахула ма лелахьара тахана вай ваьш ларделча, доккха хӀума дара хӀара, хӀокху унах хьалха а девлла, вай ларделла, чудиллича Делан къинхетам бара-кх вай доьзалшца. Аптеке веана волу стаг, тӀаккха шен цхьа расстояние держать еш, кхаьрнаш долуш, маска йолуш, шу салаватан тидуьллуш массарна. Дела реза хилийла шу, тхо бала кхаьчча кхуза хьадахкарна. Хаалун беза веанчуьнга, иштта шайн юкъахь расстояние хӀиттийча, куьйгахь кхаьрний, маски йоцуш чу а ца бохкуьйтуш, вай лардар болх бу, и бу шуна вай мел а чӀогӀа бан безаш.